Искусствэм ыкӏи творчествэм япхыгъэ сэнэхьатхэр дунаим чӏыпӏэ дахэ щаубыты. Угукӏэ ӏэшӏагъэ горэ пӏэ къибгъахьэ пшӏоигъомэ къызэрыбдэхъущтым ишыхьат тинепэрэ къэтыни хьакӏэ. Тэхъутэмыкъуае щыщ Темрыкъо Саидэ ӏэпэӏас. Къэлэмыпэм къычӏэмыкӏыгъэми, псэолъэшӏ етӏэфыр къызфигъэфедэзэ, нэр пӏэпызыхырэ къэгъагъхэр зэрыт картинэ дахэхэр ешӏых. Ахэр пкъыгъо зэфэшъхьафхэм, дэпкъым атырешӏыхьэх. Саидэ, сурэт шӏыным гухахъо хэогъуатэ, ащ ишӏыкӏи дахэу къыбдэхъу. Сыдэущтэу мыхэм уафежьэнэу хъугъа, сыдым угу къыгъэкӏыгъа? Бэба гъэшӏэгъонэу ашӏыхэ. Сеплъызэ мы фэдэ искусствэм сытефагъ. Лъэшэу сыгу рихьи мастер-классым сыкӏуагъ. Сызэкӏом сыхьат тшӏыгъэ, сыхьат тагъэшӏытыгъ. Кӏо джар зэпшӏэ зысэлъэгъум джа фэдизыр, ну, лъэшэу сигуапэу сыкӏуагъэба и лъэшэу сыгу рихьыгъ. Сыгу рехьым езгъэжьагъ джар чӏынэу. Мазэ рени ыуж симыкӏэу нахь дэгъоу чӏы шӏоигъоу зэрэпшӏытэ зы къэгъагъ ныӏэп уагъэлъэгъурэ. Тхьапэхэр зэрэпшӏытэ, къэгъагъхэр зэрэпшӏытэ, сизакъоу сыщытэу мафэ къэс зэзгъашӏэмэ, зэзгъашӏэмэ нахь дэгъоу чӏым зэпытэу и джащтэу сыфежьагъэу сэшӏым картинэхэр. Тхьапэ зэрэпшӏыти, къэгъагъэ зэкӏэ зэрэпшӏытэ зэкӏэ зэфэшъхьаф. И джар зызгъашӏэхэфэ не мафэ къэс ӏофшӏэм сыкъэкӏыжьмэ, сыпыӏыстэмэ, чӏымэ, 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 кӏо зэрэшъулъэгъоу чӏэу сыхъугъ. Мы къэгъагъэ цӏыкӏоу чӏыным пае сыхьат, сыхьатитӏу тефэ. Ытӏани мы фэдизэр гъушъыжьын фай, мы фэдизэр зэрэхъугъэ къэплъэгъунэу уежэн фай. Розэхэр пшӏыны зыхъуджэ, зы розэм сыхьатищи сыпэлъы, зы роз, зы сыхьатиплӏи упэлъын лъэет. Къэгъагъэм елъытыгъ. Нахь шъхъэи зыхъуджэ нахь къин. Уицӏыкӏугъом сурэтхэр пшӏынэу уикӏэсагъа? Сицӏыкӏугъэм сурэт шӏыгъэу сэ къэчӏэжьэп арау. Нахьыжъэу сызэхъум нахь сыфэщагъэу згочӏэнэу сыфаеу сыхъугъ. И 35 летым где-то вышивкэ чӏыгъэ. Джащ чӏи шъхьай ащтэу дэдэу сызпищагъэп, бэ сызлъыхъутыгъи рисовати чӏытыгъ, хэсыдыкӏыгъ, тӏани сыхъагъ. Ну, мыдрэ зысэлъэгъум мыщ нахь сызпищагъ. Саида, сурэтхэр сыда зытепшӏыхьэхэрэр, сыд фэдэ пкъыгъохэр ара бгъэфедэхэрэр? Сурэтхэр апчым тесэшӏахьы, пхъэм течӏахьын лъэит, подносым течӏахьын лъэит, дэпкъым течӏахьын лъэит, зэкӏэми атепшӏахьын лъэит. Зыхэшӏыкӏэ штукатуркэшъ, зэкӏэми атехьэ. Нэмыкӏ шъэфхэр дыси кӏуахэ къэсӏотэн лъэитэп. Ну, такъорэп, мыжъом фэдэу зэхахьэшъ, и зыцкъэ епшӏэн лъэитэп. Къутэрэп ефэхыгъэми, мыстыгъэми, кӏо тхьапэ цӏыкӏу пызынджи мэхъу, ау къэгъагъэ зэрэкъэгъагъэу къэнэт. Пшъэшъэгъоу сиӏэ Зарема Богус, она художник. Уе художник еӏо къысеӏо шъхьай егъашӏи рисовать чӏыгъэп, сфэшӏыгъэп джи, ну, къэсӏонэу чӏэп даже. Зезгъажьэджэ кӏо изакъоу вот макӏо. Штукатуркэ разводить чӏы зыхъуджэ краска акриловый хапхьэ хъут, масляной хапхьэ хъут, джащджэ разводить сэшӏышъ, есэгъажьэ къэгъагъэр. Мары сыкъэплъэшъы, джы уиӏэдэ-уадэхэр къэпштагъэх, краскэхэр къэпштагъэх, непэ сыд къытэбгъэлъэгъущтыр? Непэ тӏэкӏу къышъозгъэлъэгъун сыгу хэлъ, къэгъагъэм зыхэшӏыкӏэ къинэу зэрэхъурэ, къэгъагъэ къызэхэкӏырэ. Къышъосэгъэлъэгъу, бэмэ ашӏэп, бэмэ къагурыӏоп, штукатуркэм хэсэшӏыкӏы зысӏоджэ, ма мощтэу штукатуркэ мы фэдэ вид ыӏыгъэу щыт. Мы фэдэ видым къэгъагъ хэпшӏыкӏын фай. А хэчӏыкӏыхэ. Сэштэшъ краскэджэ там ли тхьапэ чӏыным пае краскэ хэсэгъэкӏуахьы. Шъохэ къебгъэубытыным пае краскэ разнэхэ уищыкӏагъ фаемэ зэхэсэгъэкӏуахьы, ищыкӏамэ, имыщыкӏамэ кӏо сэӏоба гум къызэриӏоу тэшӏы. Етӏанэ къэсэлъэгъу чӏэм елъытыгъэу мощтэу сэштэшъ краскэр хэсэгъэкӏуахьышъ шъо къесэгъэубыты чӏытым. Мощтэу къесэгъэубытышъ Угу рихьымэ? Сыгу рихьымэ къэсэгъанэ. Мыр шӏо ары ащтэу щытышъ нахь шӏуцӏэ тӏэкӏу хэсэлъхьышъ нахь шъо уц цвет къесэгъэубыт. Иджы мы мощтэу зэхэчӏахьыджэ мыр къэбзэ зэптын фай мастихин ыцӏэ, мастихинэ къабзэу набирать мощтэу сэшӏы, тхьапэ пшӏыным пае уфэсакъызэ нахь тонкэу пшӏыным пае мощтэу набирать ошӏышъ листикэ фактурэ зыфаӏоу къесэгъэубыты. Гозгъэхъонэу ищыкӏамэ джи аккуратно набирать пшӏызэ Пӏокӏэбзэ цӏыкӏоу пшӏын пӏокӏэбзэ фаеба? Цӏыкӏоу пшӏын фай, потому что кӏо тхьапэхэ къэгъамэ ятхьапэхэ тонкэу щытыба, мощтэу гозгъэхъожьыни лъэет. Джащ пае уфэсакъын фай наборэу пшӏэм и мощтэу тхьапэ къесэгъэубытышъ, уфэсакъызэ къытепхын фай. Саид, мары сыкъеплъышъ тхьапэр кӏо зэфэдэ къабзэу хъурэп ныӏа, дахэу итеплъэкӏэрэ. Ищыкӏагъэ объемрэ ищыкӏагъэ формэмрэ къесэгъэубытыфэ нэс сеӏазэ сыщыс мыстым. Тхьапэм. Тхьапэм. Чъыгъахэ хъумэ уеӏазэжьын плъэкӏыщт. Зы чъыджэ уже зыцкъэ епшӏэжьын лъетэп е теутыжьын фай, нахь игъом тепхымэ нахь псыкӏэу бгъэцэкӏэжьын лъет. Ащтэу зыгъушъыжьджэ уже зи епшӏэжьын лъетэп. Тхьапэми къэгъагъми краскэджэ зэхэчӏахьызэ фонэ къесэгъэубыты чӏэм елъытыгъэу. ӏэшӏэгъэ зэфэшъхьафхэр Саидэ ыӏэ къызэрифэрэр бгъэшӏэгъонэу щытэп. Сыда пӏомэ къызхэкӏыгъэ лъэпкъым иӏахьылхэм ӏэпэӏасэу ахэтыр бэ. Ятэкӏэ янэжъэу Гъыщ Долэтхъан дэн-бзэным, пхъэным, хэдыкӏыным афэӏэпэӏэсагъ. Долэтхъан къызэрыхъухьагъэр унэгъо ӏужъоу зэшыпхъуищрэ зэшитӏурэ хъущтыгъэх. Саидэ къызэриӏотэжьрэмкӏэ, ахэмэ ащыгъыщт щыгъынхэр афидыщтыгъэх ыкӏи афихъыщтыгъэх. Янэжъ икӏэн унэгъо хъызмэтым щагъэфедэщтыгъэ, непэ къызнэсыгъэми агъэлъапӏэу Темрыкъохэм яунагъо а ӏэшӏагъэхэр щызэрахьэ. Тянэжъ хидыкӏытыгъэхэ зэкӏэ мы фэдизэу кропотливэу ӏоф зэрашӏэтыгъэ, мы фэдиз сэнэхьатэ къыздихыгъэ чӏэп тянэжъ. Мыдрэри. Мыри нанэм ыхъыгъэм Пӏотехъоу щыщ. Нанэ ыхъыгъэм щыщ пӏотехъоу мыфэдэхэ ахъытыгъэх. Уеплъымэ иинагъэ олъэгъу. Пӏотехъо ашӏытыгъэх, джахэр тэгъэлъапӏэ тӏыгъых. Ащ иӏэпэӏэсэгъэ икӏалэ хэхьагъ. Ыпхъу хэхьагъ, ыпхъуи мадэ дэтыгъ. А тятэ ыдждэм удж ансамбль зыфаӏом пхъэчычаеу хэт. Ащ гъучӏым фаемэ сэщ фэдэ хишӏыкӏын лъэит. Ари ӏэпэӏас, тяни хедыкӏы, си племянницэми кӏэлэцӏыкӏухэми къахэфагъ. Ары лъым къыдэкӏуагъэу ӏэшӏэгъэ зэфэшъхьафхэр унагъом исхэм Долэтхъан къытекӏыгъэхэм къахэфэ. Саидэ ышыпхъу нахьыкӏэ ипшъэшъэжъыехэри ӏэпэӏэсэ цӏыкӏух. Бэллэ сурэтхэр тхьапэм тырешӏыхьэх, пластилиным хишӏыкӏызэ хьэкӏэ-къуакӏэхэм, мультфильмэхэм ахэт персонажхэр ыкӏи нэмыкӏ пкъыгъохэр ешӏых. Ишӏэныгъэхэр художественнэ еджапӏэм щылъегъэкӏуатэх. Исурэт шӏыгъэхэр къэлэшхохэу Санкт-Петербург, Москва щызэхащэрэ зэнэкъокъухэм ахегъэлажьэх, чӏыпӏэ гъэнэфагъэхэри къащехьых. Илъэсищ ыныбжьэу ышӏынэу ригъэжьэгъагъ мы нысхъапэ цӏыкӏухэр. Ышъхьэ къырихыти ащи изакъоу ышӏытыгъ, дгъэшӏагъозэ мы фэдизэ зэришӏытыгъэ ытӏани Беллэ ыцӏэ мы уткэ цӏыкӏу къысфэшӏ зысэӏом, мам уткэ цӏыкӏу къысфишӏыгъ. Джа фэдэ ӏэпэӏасэу си племянница щыт. Ари джы рисовать ешӏы, кӏо сэнэхьатышхо хэлъэу сэлъэгъу. Темрыкъо Саидэ щыӏэныгъэр къэзгъэдахэрэ къэгъагъхэр зэрыт картинэхэр, сыхьатхэр ары нахьыбэу ышӏынэу ыгукӏэ къыхихырэр. Шъо зэфэшъхьафхэр зэригъэкӏузэ, зэмылӏэужыгъоу ипкъыгъохэр егъэпсых. Къэгъагъхэ сикӏас згъэӏыстэнэуи, къэзгъэкӏынэуи. Къэгъагъмэ сягупшысэзэ, мы фэдэ чӏынэу сыфай сӏомэ, мы фэдэ сыгу къихьэмэ, сэӏыстышъ сэшӏы. Нахьыбэ къэгъагъ чӏырэ. Нэмыкӏ сфэшӏымэ сӏуи, езгъэжьэгъагъ слон чӏынэу, ари дэхэкӏаеу къысфэхъугъ шӏошӏы, кӏо чӏырэп. Цӏыфмэ алъэгъумэ къаӏонщтын. Ащ ыпэджэ сыгу хэлъыгъ адыгэ къамэхэр сфэшӏытмэ чӏынэу, цыехэр къызэбгъэлъэгъотэ чӏынэу Тхьэм ыӏомэ тыфежьэт. Уиӏофшӏагъэ зыухырэм апэ хэта зэбгъэлъэгъурэр, хэта уигупшысэхэмкӏэ апэ уздэгуащэрэр? Кӏо тянэ сыдэгуачэ, тятэ есэгъэлъэгъу. Кӏо тиунагъо кӏо цӏапэ зылъэгъу, конечно. Тӏанэ кӏо сипшъэшъэгъумэ алъэгъу, ащ ахэми агу рехьы. Дэгъоу ошӏэ аӏо, кӏо цӏыфмэ агу рехьышъ, е сигуап. Темрыкъо Саидэ мы ӏэшӏагъэм гухахъо зыхигъуатэрэр илъэс зытфых хъугъэ. ӏэр есагъ, сэнаущ ӏэкӏэлъы хъугъэ, пкъыгъо дэхабэ ышӏыгъ. Ау загъори къыдэмыхъугъэу елъытэшъ, хьазыр ӏэшӏагъэр ыгу римыхьэу кӏишӏыкӏыжьэуи къыхэкӏы. Сыхьатищэ зы къэгъагъэ чӏыгъэ сеплъыгъ, шъхьай сыгу рихьэп. Тесхыжьти джа фэдизыр, тӏани сыпэӏыстэжьти, къезгъэжьэжьти чӏытыгъ. Ну, бэдэдэ афэдэ къыхэкӏырэп. Къызэчӏэжьемджэ, ну, тфыгу, хыгу ащтэу чӏыгъан фай. Псыкӏэ ӏофэу къытепхыжьмэ, зимыпхъуатэфэ нэс. Зыгоу епшӏэжьын лъэит. Картинэхэм яинагъэхэри ятеплъэхэри зэфэшъхьафых. Арыт къэгъагъхэри ежь Саидэ ышъхьэ къырихызэ, пкъыгъо гъэнэфагъэм тырешӏыхьэх. Цӏыфыбэмэ шӏухьафтынэу къызэрызӏэкӏагъахьэрэр зэригъэгушӏохэрэм ӏэпэӏасэм гухахъо хегъуатэ. Ай нахь инэу картинэ чӏыгъагъэ 60 на 70 хъутыгъ. Къэгъагъ букетышхоу чӏыгъа. Хьау тӏу афэдэу чӏыгъагъэ. И зэр тиблагъэмэ яунэ пылъагъ, адре ныбжьэгъумэ ястэгъагъ, джащтэу зэгурэкӏых. Агу рехьы, къычӏэупчӏэх, зыгу рихьэм есэты. Ашӏодахэу се сэӏоба сигуапэу ясэты картинэхэр. Сиӏэшӏагъэхэр бэмэ къазӏэкӏэгъахьэ, республикэми Бэмэ яӏ. Хэгъэгуми икӏыгъэхэнджи мэхъу. Сиӏэшӏагъэхэ заштэхэджэ лъэшэу сигуап. Мы чӏыгъэ картинэхэ сипшъэшъэгъуми, зыштагъэхэми, зэстыгъэхэми сигуап зэраштэ яунэ пылъагъэу къысагъэлъэгъужьы джи къысаӏо джи пчэдыжьы къэс еплъых, сыхьатыми еплъых, мафэ къэс ягуапэу къысаӏо, си сыгуджэ лъэшэу сигуап ащтэу къысаӏо зыхъуджэ цӏыфэу зыштахэмэ зиунэ ыгъэфабэу си картинэхэр итым. Мы апэрэ картинэу чӏыгъэмэ ащыщ мыра ситворчествэ зыщезгъэжьагъэ хэсыдыкӏыгъ. Апэ рисованный полотном фэдэу щытэ хэсыдыкӏынэу сежьи шъхьае сыгу рихьыгъэп. Си хэсыдыкӏи мыдрэр мощтэу дахэу мазэ гос пылъыгъэн фае хэсыдыкӏызэ и мы фэдэ картинэ дахэ къысфэхъугъ сиреньхэ тетэу. Къэгъагъэхэ зысэгъэгъушъхэм мы фэдэ картинэ цӏыкӏу чӏынэу сыгу къихьи мыри чӏыгъэ. Ма мыри Къурӏанэ тетэу чӏыгъэ махълъэм сыхьат къыхэшӏыкӏ ыӏуати, сыхьат фыхэшӏыкӏынэу сежьагъ. Ащтэуми картинэм фэдэу пыплъэми хъут, сыхьатым фэдэу пшӏыми хъут. Мыщи шъхьаджи зэрэгурихьэу пилъэн лъэит рамкэм дигъэуцони гурихьэ рамкэм магнолиехэ чӏыгъагъэ. Пылрэ лист монстерэрэ течӏахьыгъ, кӏо мощтэу слъэгъуи чӏыгъэ ари зэфэшъхьаф мы къэгъагъ закӏэу зэфэшъхьафэу чӏынэу сыгу хэлъэу сыфежьагъэу сэшӏых мыдрэхи. Ытӏанэ мы фэдэ пыжъы цӏыкӏуи тучаным керамическэу чӏэтэу сэлъэгъум мыр сыда сэ сфэмышӏы цӏуи папье-маше зыфаӏорэм хэчӏыкӏи пыжъы цӏыкӏоу чӏыгъэ. Ытӏани мы фэдэ снеговикхи чӏынэу езгъэжьэгъагъ. Новогодний игрушкэм фэдэу чӏи пыслъэгъагъэх елкэм. Мы пыжъ цӏыкӏум мэгушӏо, насыпыгъэ горэ къыдэхъугъэм фэдэу щыт. Тэщтэу мыхэмэ афэдэ мимическэ зыфатӏорэ нэгухэр къябгъэубытыра? Пшӏы зыхъуджэ уже изакъоу олъэгъу нэгур къызыхъутэр. Вот чӏы зэхъум мы ӏупшӏэ цӏыкӏоу зыӏусэгъэуцом зэрэщхэ слъэгъугъэти джа фэдэ напэ къезгъэубытыгъ. Пшъэшъэ цӏыкӏоу тиӏэ илъэс зэхъум фэдэ къэгъахи фэчӏыгъах. Мыдыджэ подносыми течӏахьыгъэх пхъэм къэгъахэ штукатуркэм хэшӏыкӏи. Мы ебгъэубытыны пхъэмрэ штукатуркэмрэ зэкӏуха? Дэгъоу зэкӏух пытэу ыӏыгъ ма шъыд епшӏагъэми зыцыкъэ къехъулӏэп уеӏэми ипытагъэ олъэгъу. Темрыкъо Саидэ исэнэхьаткӏэ экономист. Къалэу Краснодар хэбзэ ӏоф щегъэцакӏэ. Мэфэ реным ӏофшӏэным гъэпсыгъэу къэкӏожьыгъэми ыгу рихьырэ картинэхэм зафимыгъазэу зы мэфэ закъуи къыхэкӏырэп. Къалэм сэ экономистэу сыщеджагъ. Банкым сыӏутыгъ илъэсипшӏэ Сбербанкым Тэхъутэмыкъуае. Ащ ыуж пенсионэм 22 года начальником экономического отдела сыӏутыгъ. Ыджыри нэпэмыкӏ ӏофшӏапӏэ сэкӏо начальник отдела закупок къалэм ари сэкӏо. Ау джы укъикӏыжьэу гъогум утет, укӏуагъ, укъэкӏожьыгъ. Время хэбгъотэнэу бо къины сыкъэкӏожьми сэ ыстышъ джар зызгъэпсэфыт сэӏошъ пчыхьэрэ сыщыс джа фэдизэ сэшӏышъ чӏэ зыслъэгъуджэ сыгу нахь къыдещае джи нахь гупсэф къысеты. Темрыкъо Саидэ шӏэныгъакӏэхэр ыкӏи сэнэхьат зэфэшъхьафхэм афеджэн ыӏэ къыригъэхьаным сыдигъуи фэӏорышӏэ. Бзылъфыгъэхэм ягъэдэхэнкӏэ зэлъашӏэрэ визажист цӏэрыӏоу Гуар Аветисян зэхищэгъэ онлайн курсхэр Саидэ къыухыгъэх. Ай сызкӏэджакӏоу сэщ пае чъыпхъу цӏыкӏухэ Там дахэ пшӏытымэ, племянник цӏыкӏоу сиӏэхэ, племянницэхи дахэ пшӏынэу фаехэ зыхъуджэ садэжь къэкӏон лъетых. Ащ нахьыби къыосӏот, барбероуи седжагъ, барбероуи ӏоф сэшӏэ. Джащтэу зэфэшъхьаф профессиехэр зэсэгъашӏэ, зэкӏэ тшӏогъэшӏэгъонышъ. Темрыкъо Саидэ ыгукӏэ хихыгъэ ӏэшӏагъэм гухахъо зэрэхигъуатэрэм нэмыкӏэу къызӏэкӏигъэхьэгъэ ӏэшӏагъэхэмкӏэ, ипкъыгъохэмкӏэ щыӏэныгъэр къегъэкӏэракӏэ. ӏэпэӏасэм игупшысэ, идунэе зэхашӏэ зэрэдахэр джыри зэ ахэмэ къаушыхьаты.